Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, zòt la konèkté zòt, i la èvè nou, an chè é an os, é an lòks osi, i an péyi-la, lafanmi. I pa té pé pati konsa, ka i vin fè, nou ké sav. Mé an sav kè i té la, an sav kè i té pati, an di, awa, lafanmi, ou pé pa pati konsa. I lé la, èskè zòt ka vwè ki moun? Gadé, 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 Dodo. Alò, sé ki? Lévé zòt, chèché, chèché, nou ka voyé lanmou. Miami, Porto Rico, New York, Canada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, Stains, 91, 92, 77, 75, Georges Légonesse. Hein? Lévé zòt, an sav ka palé an mwen, mwen té oblijé fè'y avan lè, paskè i la, timoun a péyi-la la. Alò, èskè zòt ka vwè ki moun ki la? Ki moun ki la? Gadé byen. Ki moun ki la? Ki moun ki la? Ki moun ki la? Ban fè lòt tou a'y. Ban fè lòt tou a'y. Ban fè bésé tèt a'y, bésé tèt a'y. An pwogram, a, lafanmi, kijan? É toi, le Chika, kijan fanmi-la? Ça se passe ou quoi? Ça va la famille? Nou ansanm, ou konnèt Gwadloup, Matinik, Sent-Lisi, Ayiti, tout patou, Giyàn, tout patou, Lakarayib, nou ansanm. Ki lè zòt sé Kanal 10 la la? Ki lè zòt fanmi-la, zòt konnèt nou la, nou èvè Chika, nou té oblijé bay on dènyé ti entèvyou avan nou tayé la. Nou vin travay, nou vin charbonné o péyi. Fò, fò, fò. Bon, jistèman, ban nou dé twa èskli. Ka ou vin fè, ka ou préparé? A, fanmi-la, déja de un, nou ka préparé konsè-la, nou ka préparé gwo, gwo, gwo konsè-la, Palais des Sports du Gosier. Sa ka bay la, le 15 mars. Toutalè la, toutalè, fanmi. Dans 2 mois, un peu plus de 2 mois. Konprann, sa ka bay, sa kay ho. Ou konnèt diféran envité, diféran anbyans, nou ké la, fanmi-la. Ou konnèt Chika, sa ka... Radio sa, le 15 mars, sa. Le 15. Èsklizif ba zòt people, le 15 mars, i ké la. An chè é an lòks, sa ka bay du côté du Gosier. Èskè lé tiké ja an vant? Wi, fanmi-la, sé tiké-la ja an vant, sé tiké-la ja an vant. Ou kay anlè fucking pwofil-la, Instagram, i la, ou ké vwè'y. C'est Mon Pastor. Sur Mon Pastor, tu vas, tu prends les tickets, ou pé pran sa si le net, é ou pé pran sa osi Afro Grill. Afro Grill, sé Zabim, sé anfas a simityè-la. Ou konprann? Ou ka pran sé tiké-la la, sé lé diféran koté, ni diféran stil de ti tiké osi, ni VIP, ni tiké an fòs, ni tiké an stil-la kè ou vlé la. Si ou ni doubout, si ou anfòm, si ou ni fòm fizik pou rété doubout an fòs la pandan lé 2 zè de show, sa ka bay. Si ou vlé an VIP, èt pozé, mété ti koup chanpagn, sa ka bay osi. Andidan la, ti bwen pou sizé dan lé graden, pou asisté a ti biten, an popcorn an men a'w. Sa sé donn osi, ou konnèt Chika. Alò, piblik-la, la, yo konèkté, yo koumansé. Alò, jistèman, kòm yo sav kè an koumansé 1 è, 2 zè pli to, kriyé lé vwazen, kriyé lavwazin, kriyé lé kouzen, kriyé lé kouzin, kriyé lé papa, lé manman, lé manmi, di yo kè yo lang, lé lang chang, i lé la, i an dirèk adan nou, ay, woy, woy, woy. Lafanmi, yo ka mandé'w apéprè a konbyen lé plas sa koumansé? Wi. Piblik-la la konèkté, wi. Ében wi, le public est connecté, zòt ka konnèt. Il y a des places, Chicanos, boum! Ou ka konnèt, il y a des places à 25, il y a des places à 60 pour les VIP. Ou ka konnèt, fanmi-la, des places à 30, mé ou ka konnèt, c'est en fonction de où tu prends ta place. Si tu te déplaces, tu vas à Afro Grill, normalement c'est moins cher. Si ou ka pran si le net, sé tibwen pli chè. Mé ou ka konnèt, fanmi-la, nou pa pété bra zòt, sé 25, 30 éwo, bèl show, bèl amizman, zòt ké pran pyé a zòt, ni mizisyen, ni diféran moun ki ké la, nou ka fè on travay la, nou ka préparé sa byen ba zòt, pou kè zòt amizé zòt, pou kè nou pasé on bon, bon, bon moman. Paskè ou ka konnèt, pa ni on tjò, tjò, tjò évènman a jenn, pa ni on tjò artis ki pé dévlopé, èvè èksprimé yo jan yo vlé an péyi-la, la nou ni dé òganizatè ka dévlopé, ki sé dé endépandan kon nou menm, dé jenn ti Gwadloupéyen ka ban nou lopòtinité dè fè sé biten-lasa, ou ka konnèt, nou ansanm, lafanmi. Vin pran pyé la. Atann, ni dé moun ka di, èskè sé vrèman li? Atann, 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 zòt pa atann. Ba yo dé twa ti rèfren la pou yo pé konprann. Ou ka konnèt, nou toujou anfòm, baby. Ka mandé ankò, baby. Wi, mwen ka mò, tchouyé yo. Ou ka konnèt, Chicanos. On est là, gòj-la la osi. Ében, vwala, kòm aké Young Chan, timoun a péyi-la, nou pa té sav i la, mé pou ka fè on bon travay la. Nou vin fè on travay, la nou ka bouklé twa klip la, nou ka bouklé twa klip o péyi. Lontan an pa té klipé an péyi-la, fanmi-la. Trè, trè lontan an pa té klipé an péyi-la. An ka kwè kè dènyé klip-la an té fè an péyi-la, sé té Chokola Vani. Apré sa, sa vlé di fè on péripési ki fèt, ki fè kè boug-la zòt té enpé dispari, ou konprann? Mé nou té ka fè travay-la si Paris, nou té ka montré zòt kè nou pa ka moli, kè nou la, nou ansanm, mé nou toujou voyé fòs-la ba Gwadloup, paskè la nou fucking sòti, é nou pa ka oubliyé sa. Donk la, ni twa biten la ki an stòk la, twa donpi la kè nou ni an stòk, twa vidéo la ki kay sòti, yonn apré lòt la, avan konsè-la. Pétèt omwen dé ké sòti avan konsè-la, mé dé bèl ti biten nou fè ba zòt. Tu connais la famille. Karé. Alò, nou ka jistèman répawtajé tout rézo a'w, rébay yo. Ou ka konnèt la fanmi, Young Cheng MC sur Instagram, tou kolé, OK. Apré sa, ou ni Young Cheng MC osi, tou kolé, anlè TikTok, alè la. Anlè Snapchat osi, alè la, anlè Snapchat, dè tanzantan, an ka fè ti bò kominikasyon si Snapchat. Si Snapchat, sé YC Shoot, YC tiré SHOOT. Ou ka konnèt, sa sé si Snapchat. Épi apré sa, ou ka konnèt, YouTube, sé la paj AB Boys, sé la paj Young Cheng MC, é nou ansanm, fanmi-la. Podium. Alò, la fanmi, konbyen tan ou pa té rèvin an péyi-la? Fanmi-la, an pé manti, bon, la dernière fois que je suis venu, c'était pour le West Indies Green Festival, c'était au Moule, c'était en juin dernier, excuse-moi. En juin dernier, je suis venu, mé dépi sa menm, avan istwa-la, le Moule, fanmi, té ka fè omwen 9 an pou té rèvin o péyi. Tu vois, ouais, finalement. Alò, lè ou atéri an péyi-la, lè ou mèt pyé a'w, lè ou mèt pyé a'w o sòl konsa, zò konnèt toujou enprésyon. Lè ou mèt pyé a'w an péyi-la, kijan ou santi'w? Ah, santi mwen byen, fanmi-la, santi mwen byen, santi mwen rèsousé, santi mwen ka rèpran énèji, tu vois, rèfè kò, rèfè piblik dè baz an nou, ou konprann, piblik dè baz an nou, sé Gwadloup, sé la i yé, tu vois. Menm si apré nou ka travay, nou ka éséyé fè dé biten pou fè mizik-la èkspòté, mé dan tou lé ka, baz-la, menm lé moun ki ban nou fòs an tou prèmyé, yo la, sé Gwadloup yo yé, konprann? Bénédiksyon, lapli-la ka tonbé, bénédiksyon. Gadé ki moun ki fèmen on ti parapli ban nou, parapli, si zò pa ni parapli, ben, pa pè, nou ka kontinyé, papa-la ka ban nou bénédiksyon-la. Sèvyèt an mwen, o pir dé ka, o pir dé ka, ni sèvyèt an mwen, istwa dè pa chopé pon lagrip initil, mé nou la, fanmi-la. Alò, konbyen tan kè ou pasé an péyi-la la? Ah, fanmi-la, j'ai fait les fêtes de fin d'année, an fè 24, an fè 31, an vwè mas-la osi, vit fè, prèmyé dimanch a mas-la. Ou té pran vibrasyon a mas-la? Fò té pran vibrasyon-la, two lontan, fanmi, two lontan sa poto fèt. Ou konprann, boug-la an jan skrèd, tu connais. Istwa dè, vwala, pwofité dè mas-la trankilman, san fè twòp sinéma. Ou siwoté mas-la alèz. Wi, an siwoté mas an mwen trankilman, fanmi-la, an gadé sé gwoup-la, an gadé, ou ka konnèt, nou gadé. Alò, an ka ba'w dé ti mésaj, Koulè Karayib ka di vrèman une fierté d'entendre ça et de voir ça. Yo kontan vwè, an ka li dé twa mésaj ba'w la. Karé, mé mwen kontan vwè yo osi, fanmi-la, é an kontan kè péyi-la pa jen lagé nou, tu vois. La nou la, nou ka drivé tibren an péyi-la, éséyé rèsousé nou tibren, ay diféran ti komin, diféran ti koté, ay manjé la, ay laplaj la, ay sesi, sela. É a chak fwa nou ka tonbé si dé moun ki ka rèkonnèt, ki ka rèban nou tout love-la, kon a lansyèn, fanmi. Konsi ayen pa chanjé, tu vois. Ka ou anvi di yo, jistèman? Kè mèsi, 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 èvè on tjò love, on tjò love, on tjò, tjò love, paskè san yo nou pa té la, fanmi, tu vois. San yo nou pa té la, san dé boug kon vou osi, Chika, ou konprann, dé médya endépandan a péyi-la ki la, ki ka pwomòt travay-la, nou pa té ké la, nou pa té ké la. Sé zòt lé prèmyé ki ban nou sé fòs-la, sé zòt lé prèmyé ki ka édé nou a étann biten-la, a èkspòté biten-la, franchman, tu vois ce que je te dis? Donk nou ka di zòt mèsi onlo. Ében nou pa kay jen moli yenki ba zòt déja de un, tu vois. Nou pa lagé. Alò jistèman, kijan ou twouvé jistèman biznis-la chanjé, la mizik mizikal, ou twouvé i évolyé, kijan ou ka vwè'y? An ka twouvé kè ni dé évolisyon é si sèten biten ni dé régrésyon. Sétadi kè an ka twouvé kè ni dé évolisyon an tèm dè tèknoloji, sétadi ni onlo ti matéryèl alè-la sé jenn-la pé ni, gay la nou la, nou ka fè on èspès dè dirèk la. Atann, la. Bon, atann. Tout moun ka gadé nou, maké an komantè dè ki koté zòt ka gadé nou pou kè Young Chang pé sav. Tout moun ka gadé nou la, zòt ka maké an komantè dè ki koté. Si zòt Toulouse, maké Toulouse. Si zòt Bèljik, maké Bèljik. Si zòt Dubaï, maké Dubaï. Si zòt Ayiti, maké Ayiti. Si zòt Étazini, maké Étazini. É fè'y tounen, pawtajé, Young Chang la. Bien sûr, mon frérot, bien sûr. É kon té ka di'w, gras a la tèknoloji, mi wè konnèt vou la, fanmi-la. Gras a la tèknoloji, alè-la nou pé fè konbyen biten, gay la, vit fè, boum, boum. Boug-la kay tayé la, nou dakò, nou ka fè on travay vit fè avan pati, on téléfòn, on béton, on mikwo, sa ja ka fèt. En termes technologiques, c'est bien. Je suis content de voir qu'il y a ce genre d'opportunité. Avec très peu de matos, on peut faire beaucoup de choses. Maintenant, les choses aussi où je peux trouver qu'il y a un problème, c'est en termes d'infrastructure pour continuer à pousser les jeunes, surtout dans le milieu artistique, tu vois. A pa onlo labèl ki ni, a pa onlo Ou konprann, a pa onlo opòtinité ni pou kè sé ti frè-la vrèman èkspozé biten a yo, vrèman ouvè zèl a yo èvè mizik a yo, pou kè sa ba yo bwè é manjé, tu vois. An ka pansé ni ankò dé travay kè nou pé fè a nivo-lasa. Nou la, nou an endépandan, mé nou ka vwè ni dòt jenn osi ki vé travay an endépandan. Nou ka ankourajé yo a sa, é pa ni asé. Mé jistèman, té ké mandé'w ki mésaj ou ni ba lé jenn artis ki koumansé vin la, si plas-la ? Ben, le premier message déjà, entourez-vous bien, les gars. Antouré zòt byen, rèsté sérié, rèsté konsantré. C'est ça déjà la base, tu vois. C'est la base de la ligne directrice, tu vois ce que je veux te dire ? Rès konsantré, rès sérié, rigoureux, entoure-toi bien. Épi apré, talan a'w ké forcément sublimé par tout ça, par ton sérieux, par ton entourage qui va t'aider à mettre en lumière vraiment ton potentiel. Et c'est ça déjà la base du truc. Rèsté sérié, rèsté konsantré, é sirtou pa jen moli, fanmi. Pa jen moli, pa jen douté. Konprann, paskè lè moun ké vé fè'w douté, moun ké vé fè'w kwè kè, wè, mé non, kè, non, kwè adan zétwal-la, kwè adan biten a'w, kwè adan objèktif a'w. Kwè adan zétwal-la, kwè adan objèktif a'w, kwè adan'w. É sa ka pété, sa ka pété la. Tout moun ka konèkté, mé wi, sé li. Yo pa konprann. Lè ba yo ti flow. Non, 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 non. Ou ka konnèt, fanmi-la, ban réfléchi, ki dòt flow nou pé ba yo ? A wi, an ka sonjé tala. Imajiné nou rankontré oswè-la. An somèy a'w, sé té on rèv, on kochma, di mwen. Ès ou ka nanana, ou ka konnèt, anpéché mwen vin on dòt. Wa, é pou zòt tann rèstan-la, vin an konsè-la. Zòt ka konnèt. Lè ba yo dat-la. Kilès-la nou pé ba yo ? Nou pé ba yo dat-la, dat-la, dat konsè-la. A, dat-la, 15 mas, fanmi-la. 15 mas au Palais des Sports du Gosier. 15 mas 2023. Ou ka konnèt, fanmi-la. Sé tiké-la ka pati byen, je suis content. Mèsi pou sila ki ja pran tiké a yo, sila ki poko pran tiké a yo, pran, sa kay on bèl fèt, on bèl sérémoni, on bèl moman de partage entre nous. Chika, ou ké la osi pou vwè sa. Bien sûr. É vwala, karé, ou envité d'office. Ou konprann ? Alò, lafanmi, bien sûr. Lè ou té andidan la, é ou té ka vwè jan kè évolision a mouvman mizikal-la, biten, sa té ka ba'w plis fòs ou sa té ka ba'w féblès ? Sa té ka ba'w fòs ou féblès ? Non, sa ka ba'w fòs, fanmi-la. Sa ka ba'w fòs paskè ou ka dakò kè, oké, si ou ka sòti la èvè détèminasion, ankò ni on biten ki posib. Tu vois, lè ou ka vwè kè sa ka kontinié, ou ka di'w kè bon, ben, oké, vi kè sa ka kontinié, vi kè sa ka pran dòt level, paskè lè mwen rantré an 2013 é lè an rèsòti, game-la ja chanjé. Antretan, sèten moun ja sinyé dé biten, donk ou ka vwè kè ou pé ouvè'w a lentènasional, ou pé ouvè'w, Lafrans osi ka ouvè mizikalman a biten an nou. Yeah, yes, I. Ou ka konèt. Wè, ou ka konèt tout koté. Yo ka konèt nou, ki vou, ki Wi, wi, mé sé ansanm. Nou ansanm. Donk, ou ka vwè kè ni dé opòtinité a lè-la de èkspòté mizik an nou. On peut même amener notre musique, la musique antillaise, caribéenne, guadeloupéenne, on peut l'amener bien plus loin que ce qu'on croyait, nous, à la base, tu vois. Mé jistèman, ka ou anvi fè pou la musique antillaise, caribéenne ? Ben déjà, la première chose que j'ai envie de faire, c'est donner de la visibilité, tu vois, donner de la visibilité à notre patrimoine, parce que il y a de la visibilité sur notre patrimoine, mais des fois, c'est pas nous qui l'apportons. C'est-à-dire que maintenant, là, le zouk, par exemple, est très tendance, tu vois, quand tu vas dans l'Hexagone, et cetera, ou ka vwè kè le zouk tendance, et cetera, mé sé on biten ki tan nou, é délè a pa fòséman nou ki ka mété an avan. Woy, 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 oblijé rékilé pou di, rédi sa ankò. An plis kè le zouk tandans, sa ka apiyé si. Bien sûr. Le peuple demande du zouk. Le peuple veut du zouk partout. Sé biten an nou, fanmi. Et comme je dis, notre patrimoine, notre culture, faut pas la lâcher au détriment d'une culture qui n'est pas forcément la nôtre. C'est-à-dire que on peut faire des choses qui nous appartiennent pas forcément. Rap pa ka apatienn nou. Ou konprann ? Dancehall, sé ta Jamaïque, mé sa ka pétèt apatienn nou tibren plis ki onlo biten kè nou ka fè, paskè dans tous les cas, Jamaïque, sé akoté, sé Lakarayib, sé nou. Mé on biten kè nou fè nou menm, sétadi zouk, lè ou ka vwè Kassav ki ay an Chin, ki fè diféran biten, é kè sé tan nou, é kè nou ka fè dòt moun délè fè lajan èvè'y, oubyen èkspòté an plas an nou, sa pa pou fèt. Sa byen ka konprann, nou ka di, é man ka dakò èvè'w kè nou menm pa rivé fè asé lajan èvè sa ki tan nou. Zouk-la, gwoka-la, nou pa rivé fè lajan èvè'y, alò kè dòt menm ka fè la. Sé sa menm an di, sé a nou dè fè lajan èvè tan nou ki tan nou. Sé sa menm an di. É an byen plasé mwen di'w sa, gran frè, gran sè an mwen, sé sa yo té ka fè. Rédi yo sa pou sila ki pa konnèt. Sa kè nou kay fè, sa kè nou kay fè, paskè nou cho la. Nou an pwen la, nou an cho, nou an présyon, nou an émosyon, nou an sansasyon, nou an vibrasyon. Yo, Young Chang la. É nou ka kriyé sa, émisyon-lasa, ou sav, en ? Avant le départ, paske sé avion-la i kay pran la. Ki yo ka di sa an kréyòl ? Avant le départ an kréyòl, en ? Kijan nou pé di ? Ki yo ka di sa an kréyòl, avant le départ ? Avan i alé, en ? Avan i chapé. Avan i pati. Avan i pati. Bon, doum, avan i pran avion-la. Bon, alò, ou sav, alò, frè é sè, nou pa nonmen non. Sa ki sav, sav, maké. Gadé si nou konnèt listwa Lagwadloup. Sa ki sav, sav, maké. Ba gadé ki moun, trè byen. Manmzèl Bibine, tu as un cadeau. Un gros bisou, paske t'as marqué David et Corinne, c'est exactement ça. Karé, sé vrèman sa, sé David et Corinne, pou séla ki konnèt Anwo, Anba, ou konprann, Tjè an mwen, an balad, yo fè konbyen klasik. Èvè ou vwè nou, dè jénérasyon an nou, nou ka éséyé fè konbyen klasik osi an stil an nou. Tu vois, é kon an di'w, si an pé enkli adan mizik urbain, adan rap, trap, dancehall, si an pé enkli osi biten ki tan nou, zouk-la, ében, an la adan osi, pa ni pon pwoblèm. Piblik an nou, yo pa pè pozé kèsyon. Ni an moun ka mandé pou, èskè, sa, wè, tè nou, en. Èskè yo ka kansè'w la ? Alò, larépons, vin ou ké vwè. Ni an moun ka mandé, èskè i sòwò konsè'w ? Vin ou ké vwè. Ah, pétèt, en. Vin ou ké vwè, kon di Chicanos. Vin ou ké vwè, pétèt ke ou kay ni on sipriz la, é ke boum, ou ké vwè on guest surprise des années, hein, des années zouk rétro, ou konprann ? Sa ke nou kay fè, kòm i pozé kèsyon-lasa, nou kay mandé zòt piblik, èskè zòt té anvi vwè yo, David et Corinne, dans le concert de le petit frère Young Chang ? Maké pou nou pé vwè. Èskè zòt vé sa ? Èskè zòt dakò ? Èskè zòt vé vwè tout fanmi-la la ansanm ? Bòdèl, bòdèl, èskè zòt vé vwè sa ? Sé vré ke sa pé èt on trè, trè bèl biten. Alò, èskè zòt vé vwè sa ? Si zòt vé vwè sa, di nou. Yes I, ou ka konnèt lafanmi. Mé antouka, dans tous les cas, David et Corinne, zòt ké vwè si yo ké la. Mé apré sa osi, kay ni dòt guest osi. Mwen pèso, sé si an ké la. Si Dieu veut, c'est Dieu qui donne, mé nòmalman, Bondyé vé, paskè nou la, nou an bon vibe la. Ou konprann ? Avèk fanmi, nou la. É nou si, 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 si dè mèt on biten wo ba zòt la. Tu vois, nou si dè sa. É vwala, zòt ka konnèt. Yeah, man. Nou ka konnèt. Alò, manmzèl Bibine ka voyé gwo bizou ba'w. Alò, lafanmi, si an di'w Ansbé, ka ou ka di mwen ? Orijin, rasin, mwen sé la an sòti, fanmi-la. Ansbé sé baz an mwen, jistèman. An éséyé fè yonndé klip osi pandan an té la, ki té ka touné osi alantou dè komin-la. Donk vwala, nou ni diféran ti biten ki kay vin, nou fè on ti biten jistèman èvè Don Snoop, sa sipè lou, èvè Don Snoop nou tounen sa. Atansyon, exclusive people! Zòt pa tann! Le Young et Don Snoop! Wi, Le Young et Don Snoop, nou fè on biten lou, lou, lou la. Ou ka konnèt, sé on dòt frè osi a péyi-la. I ka fè mizik a'y fò, fò, fò osi. I ka monté fò osi, big up li osi. Èvè ou ka konnèt, nou kay ni pou fè dòt konbinézon ankò èvè dòt fréwo a péyi-la. Jistèman, an pa té la sipè lontan, donk nou pa ni tan travay avè tout moun, mé ni ankò plen biten kè nou pé fè èvè diféran frè a péyi-la. É nou la pou sa, fanmi. Fo pa nou pè konbiné, fè diféran ti biten antrè nou, ou ka konnèt, ansanm. Gwadloup ja tou piti, si i tou piti, èvè nou, ou pa rivé konprann nou ankò, nou ké kon tèbè apré, ou ka konnèt. Donk, annou ouvè zyé an nou. Bon, donk, alò, lafanmi, alò, ni moun ka di, ouais, il était là, je savais pas, mé boug-la té vin travay, boug-la té vin acharné, sa vé di charbonné, pou préparé konsè-a é pou préparé dé klip. OK ? Tout à fait. Préparer le concert, préparer des clips. On a essayé aussi de commencer à mettre en place les différents contrats avec des partenaires, et cetera. Mé nou té vrèman si charbon, fanmi. La, sé té charbon é pwofité pwòch an mwen, tu vois. Ni dé boug an mwen pa té vwè dépi konbyen tan, dé manm a fanmi an mwen pa té vwè dépi konbyen tan. Lontan pou té pasé les fêtes de fin d'année osi o péyi. Konprann, alè-la osi, vwala, boug-la papa. Donk, ti boug an mwen té vé fè on 31 osi an péyi a'y. Ou konprann ? Otantik. Otantik, fanmi-la, otantik, otantik. Si ou pa té sav an té la, paskè ou pa té ka fè mwen vwè non pli onlo. Boug-la pa té non pli la, ka sòti tou lé sanmdi, kay dansé, kay biten, ou ka konnèt. Mé lenpòtan, sé kè fè zòt sav kè i la avan pati émisyon-la, zòt ka vwè'y. Rèdi sa ankò. Alò, si an di'w konsa, le Nord, ka ou ka di mwen ? Si an ka di'w le Nord, an ka di'w soudé. Paskè ou vwè la, apati... Ya, é twa ? Kijan ou karé ? Ou byen, fanmi ? Karé. Fòs, fanmi, ou ka sav, karé. Karé, fanmi, ou ka konnèt. Ya, ou ka sav. ka di'w Nò-la, an ka di'w soudé, fanmi. Paskè ou vwè la, nou ka éséyé vrèman soudé lé komin a Nò-la. Ében, nou ka éséyé fè menm travay-la si tout Lagwadloup, mé omwen, antouka, a pati an nou, nou ka éséyé soudé nou, nou ka koumansé fè on bèl travay déja antrè Anse Bée, Port-Louis, Kannal, Port-Louis, ou ni on franjen kon Djénòn ki ka fè on gwo travay. Big up li, ou ka konnèt, antrèprenè Gwadloup osi, big up Djénòn, Kannal, ou ni dé frè kè nou ka travay èvè yo osi, kon Mathieu White, ou ka konnèt, nou ansanm, sa osi sé menm bato-la, sé menm vagon-la. Donk Nò-la sé orijin an nou, ében sé sa nou ka éséyé osi pòté fò, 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 é dè mannyè pli jénéral, nou ka éséyé pòté tout Gwadloup, fanmi-la. Bon, nou kay rantré adan on ti chatouman pèsonèl. Ou kay ban mwen méyè souvni a Nwèl a'w an Nò-la. Méyè souvni a Nò-la, méyè souvni a Nwèl an Nò-la. Bon, rété gadé sa. A, fanmi, sa ka daté, en. Sa sé té lè an té tou piti, lè vrèman té ni vibe vrèman de love adan le Noël, té ni on vibe de partage de fou, tu vois. An vwè osi kè sa sé on biten ki ka pèd. Nou, nou té ka dé ti jenn, nou té ka la, in fwa kè nou fin manjé fanmi an nou. Ében, apré sa, nou té ka tayé an ti gwoup, ay dè kaz an kaz, bwè on ti biten pa isi, manjé on ti janbon Nwèl pa la, on ti, konprann? Sé té sa, sé té onlo kominyon antrè nou, tu vois, té ni bon love antrè nou a lépòk, ou konprann? Alè-la, an vwè sa ka pèd onlo, tu vois, an vwè sa ka pèd onlo, Nwèl-la on jan vin, sa rèd a di, mé Nwèl-la on jan vin fad alè-la, tu vois. Nwèl-la vin on jan fad an péyi-la, an ka vwè kè sé... Ou pa rèkonnèt Nwèl-la? Non, an pa rèkonnèt li, fanmi, mé apré osi, an ka pansé kè, antrètan osi, vi-la vin pi rèd. Vi-la vin pi rèd, ou ka sav. Vi-la vin pi rèd, fanmi-la, tu vois, sétadi kè moun osi ka ni di mal a fè lozèy a yo jan yo vé, moun ni diféran ti sousi. Lavi té, sé lè ou ka pasé dé biten kè ou ka rèvin si le passé, ou ka vwè kè o final, nou té ka di i té rèd, mé sé alè i ka rèd, i ka dè pli zan pli rèd. Donk a lépòk, an ka vwè kè lé chòz té kanmenm tibwen pli free, ou konprann? Té ni tibwen plis mwayen pou siwoté, pou biten, moun té pli détandi, la ou ka vwè moun strésé, fanmi-la. Moun strésé, moun ni lé mwayen, mé moun règadan a la... Sé kon ou pa vwè moun ka souri, moun jwayé kon avan. Moun ka règadé a la dépans, sétadi, in fwa yo fin pran pyé a yo, la fidji-la plisé, paskè biten-la on jan, fanmi, ou konprann, té ni Covid, té ni konbyen istwa, té ni konbyen zafè, ou konprann, ki fè kè, vwala, an ka vwè kè sé on jan, sé moun ka pèd vibe, fanmi. Après, on est devenu dans un monde très individualiste aussi. Sétadi kè alè-la, sé chacun pour soi on jan, moun pa si pataj, moun tibwen de mwens an mwens si love, fanmi. Sé chak moun ka fè biten a yo, chak biten, ou konprann, dè koté a yo, èvè kè, boum, ou konprann? Alò, lafanmi, pa, ou ban mwen tèlman bèl vibes la. Way, way, way. Ki mésaj ou té vé voyé ba lé zansyen aprézan, lé granmoun? Mwen, franchman, sé gran madanm-la, lé granman, lé granpa. Wi, kan an vé di yo, kan an vé di yo, pou séla ki byenvéyan, pou séla ki byenvéyan, an vé di yo. Pou séla ki byenvéyan, an vé di yo mèsi. Séla ki byenvéyan, séla ki lévé nou èvè bon love, tousa. Mèsi, lé manman nou, lé gran tant an nou, tousa, mèsi. Mé apré, lé gran mèt a mannyòk, a kostim, kravat, a biten, ou ka konnèt, lagé osi sé plas-la osi pou sé jenn-la pran pozisyon osi. Konprann? Arété maré tout biten-la antrè zòt, ouvè yo osi pou kè dòt moun manjé osi. Ou konprann? Délè pa ka ni travay, sé kè sa ka lé menm moun ki ka alé menm pòs dépi 150 lanné. Travay-la menm ja chanjé style, paskè nou an 2023, mé yo, yo vé rété an menm biten ansyen-la, èvè pa lésé pòt-la ouvè pou dé nouvo vin, paskè yo ja abityé a biten a yo, tu vois ce que je veux te dire? Donk, laissez aussi un peu la place, transmettez, soyez dans la transmission. Sa pa sèvi ayen kè ni konfli dè jénérasyon. Les conflits générationnels, ça aide pas un peuple à avancer. C'est mieux la transmission, c'est bien quand on transmet entre nous les sciences, les expériences, tu vois. Les us et coutumes. Les us et coutumes et les outils aussi pour avancer. Paskè on ti nonm é on ti fanm ki ka lévé bizwen zouti pou i vansé, ou konprann? Fò ou ka ba'y sé klé-la, fò ou ka ba'y sé zouti-la pou i konprann ola i pé ay anvi a'y, tu vois. É san lé zansyen, nou pa ayen, tu vois. Donk, sé pou sa kè dé zansyen ki la, ki ka transmèt, an ka ba yo on tjò love. É vwala. Alò, pandan ou ka palé la, onlo moun ka tiré di yo sa ankò. Ay, on pakèt moun ka tiré di yo sa ankò. Wi. Lafanmi, ki rèv a'w pou péyi-la? Ka ou té swété pou péyi-la? Ki rèv an mwen pou péyi-la? Kè nou rivé èt bokou pli prodiktif. an tèm d'entrepreneuriat, an tèm d'industrie, tu vois, paske ni diféran ti stil d'industrie nou pé dévlopé adan, ni diféran ti biten nou pé èkspòté, nou pa sav èkspòté yenki wonm é bannann, fanmi-la, tu vois ce que je te dis, é nou pa sav èkspòté yenki dé biten sirtou ki pa tan nou, ou konprann, paske sé lé menm mèt a mannyòk ki ka èkspòté sèten biten. Nou ti débouya, ti nèg ki délè lévé san gran choz, nou pé èkspòté onlo biten. Déja, atravè l'art et la culture, nou pé fè onlo biten. Tu vois, ni onlo péyi ki ka sèvi de l'art et de la culture pou vitrine. Tu peux te servir de ça comme une vitrine pour d'autres après, pour investir après sur d'autres industries, tu vois. Aussi dans le tourisme et venir et amener les gens à venir nous voir chez nous, voir la beauté du pays, la beauté des paysages, la beauté de la flore et de la faune et de la culture qu'on a chez nous, tu vois. Les gens ne sont pas obligés à chaque fois quand ils viennent en Guadeloupe d'aller dans des grands, grands groupes hôteliers qui appartiennent déjà aux mêmes multimillionnaires, et cetera, tu vois. Ni plen ti antréprenè, plen ti débouya la ki ka fè dé sipè travay a nivo-lasa osi, tu vois ce que je te dis ? Ni konbyen ti... Mé jisteman, avan moun pa té pé vini an Lawla, nou ka gadé Lawla dévlopé. Ala tout moun bizwen mòso tè an Lawla. Tout moun anvi achté an Lawla. Tout moun anvi achté an Lawla, ti bon, ankò pa té menm ni plas ban mwen ankò. Ou konprann? Mé wi, an vwè sa, avan sé té onlo ti kankan antrè nou, a tèl koté lwen, a tèl koté, sé la solèy ka bésé ba, sé la ki biten, sé la, ou konprann? Té ni onlo ti divizyon antrè nou a lépòk, fanmi-la, ou konprann? Alè-la, moun ouvè lèspri a yo, sa vé pa di ayen sa, fanmi. Ni bèl koté toupatou, ni bèl madanm toupatou, ni boug rèd réyèl toupatou osi, ti antréprenè toupatou osi. Gwadloup sé on sèl bèl péyizaj, tout an antyé, tu vois. Nou pé pa fè distenksyon, fanmi-la. Ou konprann? Ni moun... Alò, lafanmi, nou kay rèvin si kilti an nou, paske le gwoka, sé on biten ki apatyenn nou entrensèkman. Sa sòti Gwadloup, sé trip-lasa. I ja a l'UNESCO. Mé ka ka manké pou jisteman nou viv di gwoka, ke nou fè lajan avè sa, ke moun travay, ke ni konsèvatwa, ke timoun pé ni sa kon métyé, et cetera. Mé pou nou pé viv de sela, sé fè dé konbinézon. Sé la an ka palé de transmisyon. Sétadi ke sé kon lè an ka vwè dé featuring ki ka fèt ant pétèt dé boug dancehall avè dé boug gwoka. Sa sé enpòtan de fè dé biten konsa, paske ou ka mennen piblik a'w, si ou ni tibwen plis vizibilité, a vwè sa ki ka fèt, si pétèt on fréwo ki ni tibwen mwens vizibilité, pétèt ki ka fè gwoka, ki ka fè biten. Donk, fo mélanjé lé stil, fo mélanjé lé stil. Et une fois que tu mélanges les styles et que tu as réussi à attirer l'attention avec un maximum de public, avec un maximum de visibilité, la visibilité forcément engendre du bénéfice monétaire. La visibilité engendre du bénéfice monétaire parce que forcément, la visibilité te donne droit à des prestations, te donne droit à des collaborations, de ceci, de cela. Et forcément, après, tout ça, tu peux le monnayer, frérot. Tu peux le monnayer. Donc, tout commence par la visibilité. Il faut donner de la visibilité aux gens qui ont un potentiel. Mi la, an palan de gwoka, avan yè la, pandan té ka tounen klip-la, an dékouvè on ti kouzen an mwen, an ki té tou piti. É la, an vin la, an vwè ti frè-la ka frapé gwoka, Ti Luka, ou ka konnèt, big up. Nou ka big up li. Nou ka big up li. Jisteman, li, an ja di, vin le 15 mars, ou ka frapé on kou gwoka avè mwen. Ou konprann? An ja jis pé di zòt pétèt anlè ki son i ké yé, mé an menm tan, an pa anvi di zòt, sipriz. Fè dévwa'w. Vin vwè, ou konprann? Vin vwè, vin vwè, vin vwè. Lè an pati, ki laj i té ni? Lè an pati, an pé manti ba'w, lè an pati, Luka dwèt té ni, alé, pétèt 8 an. Ou konprann? É lè ou vin, ou vwè misyé ka frapé ka-la sévè. Fanmi la, ou konprann? Ki émosyon ou rèsanti? A, mé an ka rèsanti dé émosyon ki fò, fanmi la, an ka rèsanti dé émosyon ki fò. An ka vwè ke, wè, ke sé ti frè-la pa ka lagé kilti-la, mé sa osi sé gras o paran ki délè osi ka édé'w a konprann ke sa ni on enpòtans, sa ni on biten. Donk sé la an ka palé osi de transmisyon. Lè lé paran osi ka édé'w a konprann olè ou sòti, ka ki istwa'w, ka ki, ou konprann, ka ki véki a péyi a'w, sa osi sa ka édé'w a fè dé bon chwa. Paske délè osi, fanmi an nou ka two ensité nou a pran sa ki de lèkstèryè, ou konprann, é yo pa ka valorizé sa ki tan nou. Sé kon a lépòk an nou, yo té ka fè nou konprann pa palé kréyòl, pa biten, pa, sé biten an nou, fanmi la. Fò nou palé kréyòl an nou, fò nou fè biten an nou, sé biten an nou. Tu vois ce que je te dis? Ében, pandan nou ka palé de gwoka, ka vwè misyé Eric Négri konèkté. Big up Eric! Gwo big up ba'w! Alò, lafanmi, ki mésaj jistèman osi ou ni ba lé paran? Sa ou té anvi di yo? Ki mésaj an ni pou lé paran? A, franchman, an pé manti ba'w, kon an té ka di'w toutalè, lé paran ki la, ki rèsponsab é ki ka fè dè myé a yo, on gwo big up, tu vois. Apré, lé démisyonè, sé pa bon. Lé paran démisyonè, sé pa bon. Ou ka konnèt, on timoun pa ka mandé pou i fèt. Menm si pé ni konfli antrè nonm é madanm, sé biten ka rivé, mé fo sav konnèt lé priyorité. Une fois ke timoun-lan la, Fo jéré, tu vois. Fo jéré, fo sav mèt lé konfli apa é trouvé lé priyorité là où elles sont. An pé pa palé ba'w alè-la konsa paskè mwen menm pèsonèlman, an pa lé vèv on papa andidan karé an mwen, sé manman ka dwé tout biten, tu vois. É pétèt kè sé dé biten konsa osi délè ki ka dézoryanté'w, ou ka la, ou pa ka ni onlo modèl, onlo biten, donk ou ka chèché dé solisyon la fo pa'w chèché yo. Konprann, sé dé wòl. Woy, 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 woy! Rèd yo sa ankò! Young Chang ba zòt, people! Atann, atann, avan, oblijé koupé live-la tibwen. Atann. É, si ou pé patajé'y, patajé'y. Paskè le live, oui, il est ludique, mais il est instructif, hein. Je le dirai en français. Live instructif, hein. Alò, patajé'y. Ça commence comme ça. Fè yo sav, kouté tout sa agiman boug-la ba zòt. Tout sa, clé de vie. Des clés de vie boug-la ka ba zòt la gratui. Alò, patajé yo zòt, é sé kon man ka di. Nou ka rèvin. Donc oui, comme je te disais, frérot, c'est important que les parents pa démisyonné, parce que forcément, la nature a horreur du vide. C'est-à-dire que quand tu vas pas trouver certaines choses, certaines clés, comme tu disais, de vie chez toi, tu vas aller chercher autre part, frérot. É sa, sa natirèl, sa nòmal. Ou ké bizwen dé répons, dé biten, ou ké pozé'w dé kèsyon. É ou ka konnèt, sa nòmal, jenn enfliyansab. Nou ké enfliyansab, nou ka biten. Mé pou kè délè, justement, le passage influençable soit écourté, faut qu'il y ait des gens autour de toi, tu vois. Faut qu'il y ait des gens autour de toi pour t'aider à comprendre que ça peut arriver, des petites erreurs comme ça, ça arrive, t'as été influençable, biten, mé rèpran'w paskè ou pé fè ceci, ou pé fè cela. Délè sé on pi gran ki ké édé'w a konprann ki fòs a potansyèl a'w. Paskè défwa té la, té jenn, t'as du potentiel de ouf, frérot. Mais personne ne t'aide à comprendre jusqu'où tu peux aller avec, tu vois. Personne. Mé poukwa, jistèman, nou ni pwoblèm-lasa an péyi-la ? Poukwa nou ni pwoblèm-lasa ? Parce que c'est comme je te dis, des fois, les gens aussi sous-estiment le potentiel. C'est comme moi, frérot, je peux pas en vouloir peut-être des fois à mes parents ou aux anciens de ma famille de pas avoir voulu au début que je fasse de musique, frérot. Je peux pas leur en vouloir, ils ont pas compris forcément ce que ça... C'est un problème de compréhension. C'est un problème de compréhension. Des fois, ils comprennent pas où est-ce qu'on veut aller, qu'est-ce qui est possible. Mais si tu vois sur d'autres communautés, des fois, il y a un travail d'accompagnement qui est fait quand un enfant a une passion, tu vois. Lè on timoun sa fè on biten, é, frérot, ou ka konnèt. Lè on timoun sa fè on biten, délè ni on travay d'accompagnement, yo ka éséyé entérésé yo, ki sé dans le sport, ki sé dans la culture, l'art, et cetera. Yo ka entérésé yo, yo ka konprann kijan sa pé édé ti boug-la a gannyé vi a'y dèmen, tu vois. Délè pétèt ou pé ni on ti boug ki pa fòséman enmé lékòl, mé ti boug-la, sa ti boug-la enmé fè, sé manjé, frè, fanmi-la. Konprann ? Boug-la, boug-la ka di'w, dépi a 15 an pétèt, ya apré. Dépi a 15 an, pétèt, i ka di'w i va arété lékòl, i vé biten. Mé lè ou gadé, sé pétèt manjé i anvi fè, ou konprann ? Ében, a moman-lasa, égwiyé'y, édé'y a konprann, édé'y a suiv déliv-la, tu vois ce que je te dis ? É à partir de là, pétèt ou ka édé'y dèmen vin on gran chèf. Pétèt sé kon... Atann, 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 atann. Zòt pa atann kè i ka di zòt. Lè ou vwè ou ni on pasyon, on pasyon, é dè pasyon-lasa ou fè on métyé, ou oblijé fò. Paskè pasyon a'w vin métyé a'w. Lé paran, égwiyé timoun a zòt, akonpanyé, rédi yo sa ankò. Égwiyé timoun a zòt, akonpanyé. Sé vré, fo pétèt pa mèt tout zé a'y an menm panyé. C'est important aussi de se diversifier. Fo ni on ti baz skolè kanmenm pou pa ou tèbé an lari-la, pou ouvè zyé a'w, pou sav la ou kay. Mé égwiyé timoun a zòt, lè yo ni on pasyon, lè yo ni on biten kè yo sav fè, kè yo enmé fè. Forcément, comme tu disais tout à l'heure, quand ta passion devient ton métier, ça, c'est même pas un métier, ça, c'est une vie de passion que tu vis. Parce que tous les jours, ou ka lévé avè la motivation. Ou pa ka lévé fwon a'w plisé kon délè fanmi an nou té ka lévé, ka travay tou kòlè, ka babyé. Konprann ? Mwen, an ka lévé kon la, la, chak maten. An fè plis d'an mwa isidan. Mé chak maten, révèy an mwen limé, mé an pa ka lévé kòlè, fanmi. An ka lévé motivé, paskè an sav sé fò an prévwa pou klip, fò an prévwa pou konsè an mwen, fò an prévwa pou sesi, pou sela, mé sé on biten kè an enmé fè. Donk sa pa ka déranjé mwen. Menm la talè an kay pran on avyon, sa pa ka déranjé mwen dè kouri, goumé vit, vit fè la mwen rivé, vit fè la èvè'w. Mwen fè on travay dè transmisyon, dè pwomosyon, paskè sé mon boulot, frérot. An ka raplé kè sé avyon Edé ka fè. Edima Watchika pé pa pati san vin vwè'w é san pou palé ba pèp an mwen. Paskè gadé la nou yé. Pétèt dé moun ké di, wè, mé mwen, je suis un grand artiste, biten. Gadé la nou yé, nou adan on pwen. É an pa kwè pon moun ja fè émisyon-la. Èsplike. Pon moun pé fè on émisyon konsa, nou an on pwen la, la, wè, ayéwopò-la. Ou konprann ? Pon moun pé fè on émisyon konsa, mé nou, nou pa ni konbiné sé biten-lasa, franchman, ou ka konnèt. Alò, lafanmi, èskè adan mwa-lasa, ou rèchajé batri a'w ? An rèchajé batri an mwen a mò, a blòk, fanmi-la. Franchman, a blòk. An pran lé ti ben lanmè k'an té pou pran. An pran lé ti ben riviè k'an té pou pran. An vwè fanmi an mwen, an manjé lé manjé lokal. Mi talè ankò, an frapé on ji de kann. Ou konprann? Rédi sa ankò. Talè, an frapé on ji de kann. Mi la nou avèk Kiki osi. Big up, lé fréwo mòtèl. Big up, big up, Kiki, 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 la fanmi. Good job. Karé. Karé, nou a rètouné vwè osi lé fréwo mòtèl, non, ou a konnèt, paskè sa ka fè pati dè istwa an mwen. An pa ka oubliyé fanmi Genesis, Mòtèl Nò, Lans B, tousa sé istwa an mwen, fanmi-la. An pa ka oubliyé pon moun. Ében vwala, fanmi, big up Oxène, big up tout sé fanmi-la, big up La Lutte, big up tout sé fanmi-la. Ében, ou a konnèt. Konsè-la osi, zò kay ni sipriz. Ou a konnèt, konsè-la, zò kay ni sipriz. Yeah man, zò kay ni sipriz. Donk, vwala, fanmi, nou ansanm, ça bouge même pas. Alò, sa nou kay fè rapidman, rapidman, pozé dé twa kèsyon, kay li dé twa kèsyon, en, di piblik, ka zò vé mandé, i la, i la, kon zò talè-la, an chè é an os, mé an chè é an loks osi. Zò ka boug anfòm, en, boug ja préparé, paskè zò a konnèt sé on pèfòmè, sé on pèfòmè. La pa manké di zòt sa, zò a konnèt kè i toujou anfòm, en, sé on pèfòmè, é sa kay cho. Ou a konnèt, fréwo, non, sa kay cho. Franchman, sa kay cho. É menm mwen, lontan an ka véyé. Lontan, lontan an ka véyé. Parce que ce qui s'est passé au Moule, c'était déjà très bien. C'était déjà une communion avec le public, une nouvelle rencontre après autant d'années. C'était des retrouvailles. Mais là, ce sera vraiment mon moment, frérot. Ce sera... Jisteman, o Moul, èskè ou té ka atann vwè on akèy konsa, kè piblik-la té a swèf, an fé, ki yo pé di sa, yo té avè'w? Ah, vraiment, ça fait plaisir, famille. Je m'y attendais pas comme ça. Tu as toujours une petite appréhension. On te dit ça va bien se passer, mais il y a toujours une appréhension. Ou pa janmen pé èt si dè'w a 100 %. Si ou si dè'w a 100 %, sé qu'au bout d'un moment, bon, ou pétèt tibwen two enbi dè pèsòn a'w. Donc, tu peux pas être sûr à 100 %. Délè ou ka ni ti apréansyon, ti dout a'w, mais une fois que t'arrives sur la scène, que tu vois le love, que tu vois le retour, ou ka vwè moun ka chanté dé tchoun, paskè ni sèten tchoun an pé toujou chanté. Ni dé tchoun an chanté. Dé brand new. Ni dé brand new ki sòti lahòl é kè an pa chanté avan. Paskè an poto fè prèstasyon. Donk, ni dé biten kòm pa ègzanp, Pa ka oubliyé, lè an rivé la, an vwè moun ka chanté sa, ka biten. Ében, an té kontan, fanmi, an té kontan dè rèchanté dé ansyen osi. Alò, ka ou préféré, franchman, nou ka palé franchman, ka ou préféré? Èskè ou préféré lè ou ka chanté an studio, ou èskè ou préféré lè ou ka chanté, paskè, ah, sòti di zòt, misyé sé on pèfòmè, en, an live, ka ou préféré? An pa ni préférans paskè, an tout sensérité, si pa ni studio, pa ni live. Di mwen sa. Si pa ni studio, pa ni live. É an menm tan, si ou vwè i ni live san studio, sa pé pa fèt. Paskè kan ou kay chanté, si ou ka vin adan on live é ou pa fè studio avan. Donk, dans tous les cas, yonn pa kay san lòt, é sé dé énèji diféran. Sé dé énèji diféran. Sé kon an ka di'w, an enmé mizik an mwen, an enmé travay an mwen. J'aime chaque partie de mon travail, frérot. Je te jure, j'aime chaque partie de mon travail. Menm si délè sa las, sa épuizan. Délè ou pé mandé sé frè'w la, ni on frè ki la èvè nou la. Sé li ki ka fè dé klip èvè nou, sé li ki soutyenn nou. Big up. Big up Dayan, ou a konnèt, karé. Ou pé vin. Nou kay bay love la, vini, ou konprann? Sé li ki té la, ki té ka suiv nou anlè lé diféran klip, lé diféran set, lé diféran réalizasyon. Dayan Passionné, on jenn Gwadloupéyen osi ki la, ki ka pòté kanmenm an èv, ou konprann, non? Bay fòs la. Au calme, toujours au travail, au charbon. Ou sav on biten? Apré tout sa lanné, an kontan vwè, kouté, mikwo-la, an ka dépalé. Apré tout sa lanné an ka konnèt vou, an kontan tann lè yonn valorizé travay a'w. Sa vé di ke t'as jamais abandonné, ke t'as toujours continué. Sa bèl. Lanné nou konnèt nou, ou a sav. Ou a sav, charbon la, charbon. É i solid, i solid, i solid. Alò, an dirèk la, an dirèk la, ka ou pé di mwen dè Asi? Franchman, ka an pé di'w Asi, sé on ti jenn détèminé, fanmi-la. I détèminé, fanmi, nou wè'y diféran koté an Gwadloup, an pa janmen vwè'y chipoté, an pa janmen vwè'y babyé. Fanmi-la, i té la, i pa té ka chèché prétèks pou pa fè, i té la, fanmi. Nou té ni a tounen Ansbé, i té la, nou té ni a tounen Twa-Rivyè, i té la, nou té ni a tounen tout kalité koté, i té la, fanmi-la. Tu vois ce que je veux dire, Vyéfò, nou monté, nou désann. Il était là, frérot. Bon, an kay lagé on sèl scoop. On sèl scoop. On sèl scoop, nou pa lagé tout. Hein? Zòt ka anvi vwè klip-la. San lagé scoop-la, zòt ka anvi vwè klip-la. Sèl biten an pé di zòt, olè. Zòt pa wè sa pon koté dan lèmonn. Sa ka pasé avè dé bèf é on charèt, an pa di plis. An pa di plis. Nou pa di yo twòp. Nou pa di, sèl biten an ka di, otantik, sa ka pasé avè dé bèf, pa dé ti bèf, dé gwo mal bèf, adan charèt. Si, ah, nou pa di yo twòp, nou pa ba yo twòp enfòmasyon, mé antouka, rèsté konèkté. Hein, avec la Young, le travail a été fait. Restez connectés, on l'a fait pour vous. Ah ben justement, ka ou vé di dè Young Jang ? Franchement, attention, ouais. Franchement. Ya, karé. Franchement, la Young, Young Chang MC, c'est un bon boug. Misié m'a apporté énormément. Comme je lui ai dit, c'est un artiste que j'ai vu depuis que j'étais tout petit. Et franchement, il le sait déjà, hein, je vais pas trop dire devant la caméra, mais il sait déjà tout ce que je pense. Merci beaucoup. On reste humble. Non, mé jisteman, rès la, rapwoché'w dè'y. Paske sé sa ki enpòtan. Sé sa ki enpòtan. Ou ka vwè pétèt ke lè ou té piti, ou té ka gadé son a'y. Ouais. Ou té ka gadé klip a'y. Ouais. Ou koumansé fè klip, mé ou pa janmen té pansé ke an jou ou ké fè klip a'y. É gay jòdla la, i pa menm sav konnèt vou, mé lanmou ki an kè a'y ka di, Chika, fò nou mèt misié an avan, é mwen kontan é an fyè dè vwè sa. Paske i ka mérité, paske i ka mérité, fanmi. Ça fait plaisir. I ka mérité, é i ka fè pati dè sé nonbré ti jenn-la la ki la, fanmi-la, kon té ka di'w, ki ni talan é ki ni lé mwayen dè ay lwen. Donk, ou ka konnèt, fò nou bousté nou les uns les autres é nou ka ay lwen. Ou ka konnèt, karé, on men ka lavé lòt, fanmi, ça ne bouge pas. Alò, lè ou ka chatouye on tibwen, ki émosion ou résanti lè ou vwè po'w, yo kriyé, man kay fè klip a'y, mé sé sa menm, é ou ka vwè, sé ou ka filmé, ki émosion ou résanti ? Di mwen, di mwen. Franchement, c'était spécial parce que je me suis jamais dit que ça allait arriver. La première fois que je l'ai vu, je me suis dit, ah ouais, ça se concrétise. Ça se concrétise. Atann, ou ka di po'w, mé sé misié menm ki kriyé mwen, sé misié menm, wi. Sé li la. C'est ça même, on était étroitement liés. On était étroitement liés parce que je fonctionnais déjà avec un artiste très talentueux aussi, Matthew White, big up. Big up. Et là, avec AB Boys, le label, son label, qui sont en indépendant, on s'est dit, vas-y, on avance ensemble. Ça fait des années, on le soutenait déjà quand il était enfermé. Et on s'est dit, ok, on fonctionne, on avance. Sé on men ka lavé lòt. Karé, lafanmi. Karé. Karé. Pa ni aza, wè. Pa ni aza, fanmi. Dès le départ, dès le départ, kan zòt biten antrè nou, en. Sé pa paske la ka di sa, mé dès le départ, an vwè ke misié té pasioné. An vwè ke misié, sé vré ou pa ? Toujours passionné. An ka pòté non an mwen. É an vwè ke misié talantié. É wè sa bèl. É sé sa an vé. Wè, ou té ka di sa, Young Chang. An vé ke nou ka fòmé on sèl fanmi pou nou pé vwè nenpòt ki koté, ke dèmen nou Dubaï. Ke kon an ka kwazé zòt, ka fè klip a zòt, mé nou a Dubaï. Bien sûr, bien sûr, sé sa an vé. Kon té ka palé'w toutalè dè èkspòté, gen polis-la. Kon té ka palé'w toutalè dè èkspòté. Yo a jis ka klignoté la, ou ka konnèt. An té ka palé'w dè èkspòté, dè èkspòté lwen, ou konprann ? Yes. É an vré, comme je te dis, lè ou ka gadé, pa ègzanp, kijan le continent africain dévlopé yo èvè mizik a yo, kijan yo èkspòté dé boug kon Burna Boy, dé boug kon Wizkid, dé boug kon Davido, lè ou ka vwè kijan yo èkspòté mizik a yo, é sé dé koulè ki ka sanm tan nou osi onlo, ou konprann ? Ou ka rann vou kont ke sa posib, fanmi, sa posib. Mé kou-la mizik an nou bèl, wi. Mé kou-la mizik an nou tèlman bèl ke, kouman di'w, yo ka ponpé isi nou. Tèlman. Pandan ke ou la, pandan ke ou la, sa pé ba'w ti chatouiman. Mé bien sûr. Atann, èske an pé ba'w ti défi ? Wi, wi, wi. Pa chatouiyé mwen. Non, pa tousuit, pa tousuit, pa tousuit, pa tousuit. Mé pou sa, poukwa ? An konstaté ke an fèt, ke avan, lè ou wè sé té Nowèl é kannaval, tout artis té ka fè on son a Nowèl ou kannaval. Mé alè-la, on n'en voit plus trop de sons. Il y a plus trop de sons de carnaval. An pa sonjé lè nou té jenn, ou ka sonjé sa. Bien sûr. É ou ka vwè tout dan la Karayib, tout artis toujou ka fè on tchoun a kannaval. Bien sûr. Alò, an té vé, an té swété, sé pa two tan mandé, Young. Gay sa, apré sa, tout moun ka fè sa. An té swété an dirèk ke lè ou di nou, bon, Chika ka rantré a Paris la, é le beatmaker, voyé riddim ba'y. Hein ? Ke ou ka fè on son ki ka dékri kannaval an nou. Èske sa posib ? Ça peut être possible, hein. Enfin, après, c'est une histoire de timing, mais sa posib. Tout biten posib. C'est un travail de créatif. Lè ou kréyatif, fréwo, sé vou ki ka désidé ritm a biten-la. Donk, si vrèman zòt vé sa, nou pé fè sa. Apré, fo jis ke i pa disjonkté, koursirkuité lézòt biten ki pou sòti, paske... Bon, mé si, ében, pou lanné pwochèn. Mé menm pou lanné pwochèn, sa pé fèt. Sa pé fèt. De toute façon, pa ni lè ankò de tchoun de kannaval, hein, pa ni lè ankò, piske lè ou bien rété gadé, la sonorité que les gens exploitaient beaucoup à l'époque pour le carnaval, c'était un peu jump pop, soca. Alè-la, sa pran on évolision de bouyon, tu vois. É sa, sé on biten ki ka jwé toulon lanné osi. Donk, sé pou di'w ke au jour d'aujourd'hui, tibwen ankò, son a kannaval-la ka bat toulong, tu vois. Wi, paske ou ka vwè, an pa si ou ka sonjé, ou ka vwè sa té ka di a lépòk, lè nou té jenn. Bien sûr. Ou ka vwè lé tib, vwala, si yo palé mwen de tib de kannaval, mé sa, é pa faché lé jan, sé, quand j'étais petit, ça faisait, Le lolo, c'est comme le loto. Big up Francky, hein ? Ou ka vwè ? Bien sûr, bien sûr. Dènyé son a Kannaval an tèt an mwen, ében, sé, ou ka vwè Chris, mi Kannaval la rivé, tu vois ? Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr, effectivement. Mé on son ki ka palé dè kannaval an nou, paskè poukwa ? Mwen, é ou ké ban mwen rézònman si sa, paskè nou la palé di kannaval. Nou, sé nou sèlman ki ni on kannaval ki éklèktik. Paskè lè ou ka gadé o Brézil, sé yenki samba. Lè ou ka gadé dans la Caraïbe, Trinidad, et cetera, sé yenki soca. On seul style de sonorité. É nou, nou ni tout biten-la. Nou ni diféran gwoup, gwoup a kès klè, Mas a Sen-Jan, Gwo Siwo, mas kon sé mas pou masif-la. Nou ni mas senté, gwoup a senté. Nou ni diféran sonorité, kwa. Bien sûr, c'est vrai que nou trè éklèktik, hein, é sa, sé on biten ke ou ka rètwouvé menm adan artis an nou. Tout artis an nou sa fè diféran stil, diféran biten. É Gwadloupéyen toujou té ni on pakèt enfliyans mizikal. Donk, c'est vrai que menm an kannaval an nou, ça se retranscrit. Ça se retranscrit. Et c'est vrai que, effectivement, à l'époque même déjà, ou té ka vwè on char a djòm pop pa la, apré, kon ka di a dwat, ou ka vwè on gwoup a kès klè, apré biten, apré on gwoup a po, apré, effectivement, tu vois, c'est vrai que sa bèl. Et c'est vrai que aussi, ou pa ka anniyé'w lè ou ka gadé on kou mas osi. Tu vois, lè ou ka gadé on kou mas, ou ka gadé on dimanch ki vrèman prévu à cet effet. Lè vrèman sé on dimanch ou vrèman komin-la désidé d'envité diféran mas a... Ében, sa ka koumansé dimanch pwochen. Dimanch pwochen, sa ka koumansé. An èsklizif, an ka lagé. Dimanch pwochen. Mé ou ké pé vwè an dirèk si Kanal Télévision. An présyon, an émosyon, an sansasyon, sa kay cho. Pa ni pwoblèm, an ké gadé yo, waw, fanmi-la. An ké gadé yo, waw, fò, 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 fò. É an ka èspéré lézòt artis ki tann nou osi, sa té byen, lé gars. Pa di zòt an ka ba zòt lèson, en. Mé fè dé ti tchoun a kannaval, paskè, pa ègzanp, en, le comité de carnaval té pé di, ében, otan ke i ka rékonpansé lé gwoup pa on pri, ki non, dinero, dinero, wi, dinero, ke nou té pé rékonpansé, ében, le tube du carnaval, dizon. Sa té pé èt byen osi. Sa té pé èt byen, bien sûr. Mais c'est vrai que fo ni pétèt plis échanj entre les différents styles musicaux, c'est-à-dire que peut-être, voilà, lé artis ka tchèk osi lé gwoup a kannaval karé, ka mèt an plas dé biten ansanm. Ou lé gwoup a kannaval osi, pa ézité kriyé lé artis. Mais non, pa ézité, pa ézité, nou la, sé menm travay-la, tu vois. Kon an té ka di'w toutalè, fo pa chak moun rété an kwen a yo. Sa konplémantè, ou konprann, sa konplémantè. Mwen menm, Ègzanp, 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 man fè on ti chatouilleman cho la. Si zòt té fè on cho avè Young Chang, lè ou wè Young Chang fè Zénith, ay, wop, i oblijé fè zòt vini. É, si sa va. Pa ni pon pwoblèm. Nou ka fè yo vin. Ben wi. Ou ka konnèt nou pé fè tout gwoup-la vin, paskè sa ka fè onlo biyé. Mé nou ka fè yo vin, nou ka fè yo monté, ében nou ka pran pyé-la ansanm, nou ka patajé, fanmi-la. Y a pas de souci. Mais c'est vrai que c'est comme ça. Faut pas qu'on fasse de différence entre les styles musicaux. Mizik Gwadloup, sé mizik Gwadloup. Point fin. Et c'est tout. Way, way, way. Alò, nou pasé on bèl ti moman. Just regard pou mwen konbyen tan. Zòt ka konnèt, nou ka fè sa la san, wi, avèk dé zéfé spésyo. Wi. OK, nou ka kontinyé ankò. Alò, lafanmi, pou lanné-lasa, sa vé di ou pa two enmé di bòn ané, mé ka ou té vrèman swété ba péyi-la? Ka an té vrèman swété ba péyi-la, encore un peu de motivation supplémentaire pour continuer dans l'évolution. Parce que, comme je te dis, il y a du bon, mais des fois aussi, il y a un peu d'endormissement, tu vois. Donc, ceux qui sont déterminés, continuent à être déterminés et motiver aussi les autres. C'est-à-dire que, voilà, on peut pas y arriver tout seul, tu vois. Il faut qu'il y ait un mouvement, une synergie, une dynamique commune, tu vois. Faut que ce soit une dynamique commune, une dynamique groupée qui nous permette d'évoluer fort, tu vois, et qui nous permette d'évoluer vite. Parce que vraiment, quand on est nombreux, on va beaucoup plus vite. On va beaucoup plus vite dans le travail et beaucoup plus loin, tu vois. Donc, si nou nombreux, nou motivé, nou tout motivé vrèman, nou fòséman kay pli lwen, sa kon ékip, fanmi-la, tu vois. Nou, délè nou pa ka vwè konsa, mais c'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe à tous les niveaux. Alò, Bèbèn Jacques ka di, ben wi, Masoul Massif té fè on son, ében, Amiral T té fè on son, Masoul Massif, sé vré. Vwala, donk, ou ka vwè, piblik-la réaktif, wi, yo ka gadé tout sa nou ka di, nou ka big up tout moun la. Alò, lafanmi, paskè fo pa i raté avyon-an, en. Paskè avyon-la pa atann nou. Avyon-la pa atann nou. Alò, lafanmi, la ou ka vwè jistèman kè nou an 2023, é nou toujou ni pwoblèm a dlo isidan. é ke pétet ke lè ou anba la, ou ka tann wè ke pa ni dlo, ou ke péyi-la, nou ka bwè dlo a kaka. Fo pep-la di, sé lavérité. Nou ka bwè dlo a kaka, nou ka bwè. Sa vé di mwen menm osi adan. Es ou suiv? Alò, ka ou ka pansé dè sa? É sé la an ka palé'w dè ni dé biten ka évolié, ni dé biten k'an pa kontan. Sé sa an té ka di'w la, fanmi-la. Lè an ka vwè dé biten konsa, fanmi, an ka sonjé dé biten, frè. Frè, an ka sonjé dé biten an 99, ou konprann, dé biten, frè, wi, wesh, nou pa sansé et an sa ankò an 2023, tu vois. Moun ni lajan pou tout kalité dot biten an péyi-la, mé pa ni lajan pou nou òganizé nou pou ni dlo tout patou konvènableman. Nou ka fè konsidiré nou sé dé péyi du tiers-monde toujou, mé non, lé gars, nou pa an sa ankò. Ja ni konbyen dot évolision Gwadloup si dot nivo, a pa si sa, si dé biten bazik konsa, ke nou pé twouvé nou anba ankò, tu vois, paske moun ka gadé nou osi a lekstériè, sétadi ke an boug ki vwayajé, ki ka rivé Gwadloup, ki ka twouvé pétet, kon an té ka di'w, i lwé biten a'y on koté chez l'habitant, je ne sais où, é ka vwè pétet sé dé boutey dlo yo mennen ba'y la pou i bengné, mé mon frère, sé pa sérié. Donk, sa sé dé biten, wè, an ka dakò, wè, fo twouvé dé òganizasion pa rapò a sé biten-lasa. Mé apré, an ka rimet sa si menm do a tout biten-la osi. La baz dè tout sé biten-lasa, sé papié-la osi, ou konprann? Sé papié-la, sé papié-la, paske délè moun ka ni révandikasion, moun ka ni biten, ka ni konfli d'intérêt, ka ni moun osi délè ka jwé adan dé kès ki pa ta yo, ou konprann? Ki ka fè ke bon bòdel ka fet, mé sa ka rivin toujou o papié, ou konprann? É la, pandan ou té la, ou woulé tibwen, ou sikilé tibwen an vwati, kijan ou twouvé léta sé wout-la? Es ou vwè gwosè a sé kratè-la nou ni la? Ki nan sa, nid de poule la, pa nid de poule ankò, sa sé dé gwo kratè tout koté. Kijan ou twouvé l'état du, je dirais en français, du réseau routier? Comment tu as trouvé l'état du réseau routier ? À certains endroits déplorable, ma foi, semblerait-il. Mais bon, je souligne toujours les efforts qui sont faits sur les routes lisses et bien entretenues de ce beau pays qu'est la Guadeloupe. Mais il semblerait que certaines zones soient délaissées et Ou ka di rézo yo pa pasé adan menm, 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 menm. Ou ka vwè sé kon ni dé koté pa ni rézo, kon Mòn Alo, enben Mòn Alo, enben lé Mònalyen, enben fanmi, an ni ma kijan toujou pa ni rézo Mòn Alo. Lè ou rivé an travèsé-la, sé kwalbwa. Ajan Solè, ajan Solè. Donk, atann, sa vé di ke ou konprann ke sa té ja réglé a Mòn Alo? An konprann sa té réglé, nou ka twouvé nou ka toujou ni dé zòn blanch an Gwadloup. Lé zòn blanch, sé lé zòn ou pa ni rézo, kijan sa, zanmi? Sétadi kon bòdel ka rivé'w la, lè tan ke ou kriyé pou di lalwa-la, ou di lé sékou, wi, boum, mové tan. Sé fini, tu vois. Alò, lè ou rivé la, apré tout sa, ou ka vwè, ou ka di, sé pa posib, non. Apré sa, sa pa pasé toujou. É kon an di'w, lè an ka vwè ke apré tout sa lanné ni dé bòdel konsa ka fet, mé ke an vré dè vré, an ka vwè ke papié ka fet, paske lè ou rété gadé, ni papié ka fet. É ou ka vwè ke sé biten-lasa toujou an rèta, ou ka di, mé non, ou la, faut qu'on revoie les priorités des fois, tu vois. Faut qu'on revoie les priorités, paske gwo kaz, pa kont, pa ka arété pousé, tu vois. Toujou ni gwo kaz toupatou, sa ka pété, sa ka bay. Mé sèten biten ki priyoritè, on gwo kaz san dlo, i pa bon, tu vois. Alò vwala, nou an direk, people. Ni moun ki ka konprann ke yo ka konprann sé on redifizion, sé pa on redifizion. Non, non, non. Hey, nou ka big up J11. Nou ka koupé, nou ka big up J11. Lafanmi, ou konekté la. Voyé on ti mésaj ba'y, konekté. Ou ka konnet, J11, nou ansanm, lafanmi. Boug, ou ka tayé jòdla la. Nou té palé on biten, nou ké rèpalé, mon fréwo. Ou ka konnet, karé, big up, big up tout sé fréwo-la ki ka gadé nou, big up Chika, fò, big up Kanal 10, big up lè fréwo Dayan Passionné, ankò, big up tout ékip an mwen, Heavy Boys, Mathieu White, ou ka konnet, Maipi, fòs, fanmi-la, Soda, Teken, tout moun-lan, ou ka konnet, fòs, tout patou Gwadloup, an enmé zot fò. Rendez-vous le 15 fucking mars, Palais des Sports, Gosier, sa kay wo. Ében vwala. Alò, ça va passer, viens voir, ça va passer. Viens voir la famille. Wi. Il t'a répondu là, regarde. Hein ? Ça va passer à 17 heures là, tout de suite sur la télé. Nou té an direk sou Facebook la. Mé sa ka pasé sou la télé. Sa vé wè, rébranché zot si Kanal 10, avan pati, kon ka di yo. Konnet. Nou ansanm, lafanmi, ou ka konnet, an kay anrèjistré. Chatouyé yo. Chatouyé yo. Ou ka konnet, lafanmi. Bon, man kay anrèjistré valiz-la la, ou ka sav. Nou ka rantré vit fè an fwadi la. Mé nou ka rèpati pou rèvini, ou ka konnet, reculer pour mieux sauter. Ében, nou ka vin travay ba zot ankò. Nou poko fin, nou poko fin, nou poko fin. É tan ke Bondié la èvè nou, ka ban nou fòs, ka ban nou santé, nou ké la ba zot ankò, èvè big up péyi an mwen, big up kominoté an mwen, an enmé tout fucking Antiyé an mwen, an enmé tout fucking Karibéyen an mwen, an enmé nou, fòs, love, é nou ansanm, é mèsi ankò, Chika. Lanmou. Karé, love. Boum. Yes I, lafanmi. Ében vwala. Boum. Ében, frè-la ka pati. Frè-la ka pati paskè i an rèta. Zò sav nou té avè Young Chang. Rèsté konèkté pou an konsè an présyon, an émosyon, an sansasyon. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.